Buonasera, siamo me e mio cugino Mazzon Wright Mio cugino Mazzon Wright Ci stiamo a fare i bicchieri Alla faccia di ricevo le mani E adesso vi faccio vedere una bella cosa Prima ti faccio il bicchiere di bravo Non capisci, non capisci Non capisci, non capisci Vi faccio vedere che noi ci stiamo bravando E guardate qua C'è un signore Che tira sempre i piedi Sta nel letto Da chi da un muerto? Da un muro